Luka bung 15. Belam mang gentehna. Huan siahkhon mite leh mikhialte tengteng in a thu za dingin a kiang a hon zuan uhi. Pharisai leh laigelhmite'n, "Hiai mi'n mikhialte a kithuahpih a, a kiang uah an a ne," chiin a phun tuak uhi. Huchiin aman a kiang uah hiai a gentehna a gen hi: Nou lakah kua hiamin belam 100 nei henla, a lak ua khat mangsak taleh, gamdai ah 99-te nusiain a mang pen a muh nawn masiah kua ahia zong lou ding? Huan a muh nawnin kipak takin a liangzang ah a pua hi. Inn a tunin a lawmte leh inn a vengte a samkhawm a, a kiang uah, "Hon kipahpih un, ka belam mang ka mu nawn ta," a chi hi. Kon hilh ahi, huchi mah bangin midik 99 kisik tuan ding neiloute sangin mikhial khat kisik tunga vana mi a kipahna a thupi zaw ding hi. Makhai mang. Huan numei kuapeuh in makhai 10 neiin khat mangsak taleh, khawnvak deiin inn phiatin a muh nawn masiah kua ahia hoihtaka zong lou ding? Huan a muh nawnin a lawmte leh a vengte a samkhawm a, "Hon kipahpih un, ka makhai mangsak ka mu nawn ta," a chi hi. Kon hilh ahi, huchi mah bangin Pathian angelte maah mikhial khat kisik tungah kipahna a om nak hi, a chi hi. Tapa taimang. Mi kua hiamin tapa nih a nei hi. A naupang zaw pen in a pa kiangah, "Pa, gou ka tan ding a tuak teng hon pia in," a chi hi. Huchiin a kiang uah a goute a hawm ta hi. Huan ni sawtlou nungin a tapa naupang zaw pen in a tan ding tuak tengteng a la khawm vek a, gamlapi ah a zin ta a, huai ah nuamtat luain a goute a mawk zat mang ta hi. Huan a zat bei zoh vek takin huai gamah kial thupitak a hong tung a, nek ding a hong tasam ta hi. Huchiin huai gam mi khat a va bel a, aman vok an pe dingin a lou ah a sawl hi. Huan thilhawng vok in a nekte uh a kihih vah a ut mahmah a, kuamahin lah bangmah a pe ngal kei ua. Huan amah leh amah a hong kiphawkkhiak takin, "Ka pa kiangah kilohte an nek seng louh a tamtam mai zen toh, kei lah hiai ah gilkial a si ding hi mai vengin, ka thou ding a, ka pa kiangah ka pai ding a, a kiangah, 'Pa vana tungah leh nangmah mitmuhin thil ka hihkhial, na tapa a sehtak ka hi ta kei, na kianga a kiloh khat bangin hon bawl in,' ka chi ding,' a chi hi. Huchiin a thou a, a pa kiangah a pai ta hi. Huan gamlapi a a om laiin a pan a na mu a, a lainat mahmah a, a tai a, a va pom a, a tawp tonton hi. Huan a tapa in a kiangah, 'Pa vana tungah leh nangmah mitmuhin thil ka hihkhial, na tapa a sehtak ka hi ta kei,' a chi hi. Himahleh a pan a sikhate kiangah, 'Puan hoih pen hon la khe pah unla, silhsak un, a khut ah zungbuh, a khepek ah khedap bunsak un, bawngnou thau tak hon la unla, gou un, i ne ding ua, nopbawlin i om ding uh. Hiai ka tapa a si a, a hong hing nawn ta hi, a mang a i mu nawn ta uhi,' a chi hi, a chi a. Huchiin kipak takin a om pan ta uhi. Huan a tapa upa zaw pen lou ah a om hi. Inn a hong tung kuanin bang peuh tumging leh lam husa a za ta hi. Huchiin a sikha khat a sam a, 'Tuabang ahia?' chiin a dong hi. Huan aman a kiangah, 'Na nau a hong tung a, damtakin a muh nawn ziakin na pan bawngnou thau tak a gou hi,' a chi a. Amah a heh a, a lut nuam ta kei ahi. Huchiin a pa a hong pawtkhia a, a hong sam hi. Amah a hong sam hi. Himahleh aman a pa kiangah, 'Ngaiin, kum hiai zah na na sem ta ing a, na thu a lah talek ngeilou ing a, ka lawmte toh kipahna ka bawlna dingin kelnou khat leng na hon pe ngei kei. Himahleh hiai na tapa kizuakte kianga na sum ne mang vekpa a hong tun tak a maw, amah a dinga bawngnou thau tak na goh?' chiin a dawng hi. Huan aman a kiangah, 'Ka tapa, ka kianga om gige hi chin a, ka neih tengteng nang a hi a, kipak leh nuam taka om ding ahi. Hiai na nau a si a, a hong hing nawn a, a mang a, i mu nawn ta ahi,' a chi hi.